si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna raja ni dihamuna amang inang molo di pasahat debata na jolo ditiki terbuang bangso Israel tu Asyur marhite panurirang na Jesayas apulapul dohot baga-baga nasian debata nuangpe tuhita di bagasan bornginon di pasahat debata tuhita apul-apul dohot baga-baga tuhita dan holan halak Israel na jolo manaon hakolomoni alai na boydo nang hita di zaman na majuon mengadopi akka haholomoni hita ma nama boto haholomon si songo dia do nuaing nata ae di bagasan dirita alai takas do didok di son baga-bagai jalanunga di patupa debatai taringot tu sada poso-poso na dilehon na gaber raja dihita na patiurhon haholomon siat kita mananggalhon akka parukilan sian ngolu taon ima tuhata Yesus Kristus ido ubahin hudok nakin kita ma na patut madok mauliate hita mana patut marlas niroha ala sahat barita nauli tuhita jalata auhoni taringot tuha tutubu ni Tuhan Yesus Kristus adong dohala kan sahat baritai alai saya didok ai behado hamuna iso bahamu jolma nina ala niaha ala dang di paloas ko di porbadia mangula di bagasan rohana molo pikira tak asing do manang nagabe aha pede batang dang adong naso tarbahin ni ibana Tuhan mau jadi apa saja dia bisa mau jadi manusia sehingga manusia yang berdosa boy memahami holong ni rohani debata mungkin moloro debata dang naso boy debata manang marhite semut pun dia manang marhite raja pe ibana marhite poso-poso ibana Tuhan bisa melakukan itu alai puasa dang marhite sian akka na asingi misalnya debata ro marhite sada pohon besar ya debata ro marhite kupu-kupu bahasa dang dipamasai ala jolma natino panai do naing paluaon nasian dosa jolma namar dosai do naing pada mehonon na tu debata totu ikon Roma ibana marhite rumang jolma asa boy jolma mangatusi debata di bagasan Kristus Yesus molo makatai hau kan molo misalnya marumah kon hau ma debata roh kan tarsonggo doita ahai hau makatai inahita kan alai alamar rumah kon jolma do Yesus tiro tu portibion boy hita mangatusi ahanani dokna boy hita mangatusi ahana pinangidona nani igilna siat kita jadi ima holong ni rohani debata jadi molo songoni do HP balgani holong ni rohani debata tu hita jolma pardosa patut do hita maka mau liate honi di bagasan ngolu hak Kristenota behado carata maka nguluhon behado carata madok mau liate masongon nahudok nakin jangan pernah lagi mencari-cari alasan unang bemar sidalian dang martangia ngau ala songonon dang majahahatan debata awala songonon dang romar minggu ala songonon unang besidalian talului alai na talului ahama motivasi na talului ahama asa debata na mangulu na mangula di bagasan rohata dungi tadok ma oh Tuhan ngasalah au HP saliling naon pargugui ma au Tuhan lakakku pe saliling naon ngasalah Tuhan alani tugu-tugu ma au Tuhan ima tadalas ni rohata di akka asini rohani di batana belgei naung di patupana laho manubus kita jolma naung pinatupana baluahok kita sian hahulomoni masuk tu hatiuran panondang nasian Kristus Yesus tohatai. Sogot
marulon na badia. Unang marsidalian ate amanginang. Gudang dupe dosakku. Atarod do sidalian ni ruas gudang dupe dosakku. Dang tau dope au marulon na badia. Dang tu akka naso mardosa Yesus ro. Dang tu akka naso mardosa ulon na badia. Alay tu hita pardusa do. Asa marhite mudar ni Kristus di sesa dosa-dosa dohot hajahatota. Alay laus tapaluas ibana manugu-nugu hita Tuhan mu baun ni roha. Asa lam dinggan parnguluata, asa lam dinggan nang parohauta. Marsangap ma ibana jala tarpasu-pasu saluhut na ruas ni HKBP Harja Mukti. Amin martang yang mahita. Alea manami na marhabangsa di Banua Gijang balganiasi dohot holong ni roham. Dihami jolma pardusa isi hami ali Tuhan. Siatano dohami di topaho. Alay di haholongi ho hami ali Tuhan. Di palos ho todim mangingani hami. Pola roho ali Tuhan suportibion marhite sada poso-poso. Ima Tuhan nami Yesus Kristus. Balganiasi dohot holong ni roham. Alani i di pengotoko dohami ali Tuhan. Budang akka na madudo ni roha nami. Madudo ni pikiran nami ali Tuhan. Ima natarguar hahulomon di bagasan mulu nami. Alai di lokodo baga-baga di hami. Rodo hotu portibion ali Tuhan mangalehon panodang di hami. Panodang na manoktong. Muliate ali Tuhan muliate. Alani i togu-togu mahami ali Tuhan asa mardalan di dalan lomo ni roham. Asa huha holongi hami ho ali Tuhan. Alanunga parjulo ho makka holongi hami. Togu-togu mahami saluhutna lam jonok tuho ali Tuhan jala lam marpangalaho obar tulomo ni roham. Songodinang pungan nami di bagasan burnginon patut dohami madok muliate Tuhan. Boy dohami HP ali Tuhan di ujung ni taonon dohot marnatal ali Tuhan. Muliate Tuhan balgani asini roham. Alani pasu-pasu maparpungan namion ali Tuhan. Padau ali Tuhan siantahi ni akka parjahat. Jala ho nama dongani hami toktong di bagasan ngulu nami siganuk ari. Muliate ali Tuhan pasu-pasu ruas ni huriang. Pasu-pasu nang hami nang pinilitmu pinajongjongmu ali Tuhan gabe marhaladoi di tonga-tonga ni huriang. Marsangap maho ali Tuhan. Marhite-hite Kristus Yesus di paluahami. Amin. Marede mahita.
halas ni roha, hatuaon haluaon dohot dame, naung rade di hita, marhite hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Roma 7, nanang pagalakon wilin. Parjolo pinasahat ma utusan remaja na Poso Bulung laho pagalakon wilin. Namangihud mewakili kategori alparopuan. Namangihud mewakili kategori al-ama. Mewakili Dewan Marturia. Mewakili Dewan Diakoni. Mewakili Dewan Koinonia. Mulak mahamuna tuhud dalan munabik. Kurian itu hatta, marhite hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus, nunga ukap dihitapitu ni pardamean dohot debata. Jala nunga dipuka harajaon hadameon di tonga-tonga ni portibion. Songon lilin naung galak di tangat tabe, songonima debata madongani dohot manodangi ngulutta. Di jo jala disuruh dohita asa marparbue, gabe panodang si buandame, dohot hati uron di tonga-tonga ni keluarga, masyarakat, bangso dohot negara. Atong rim mahita jongjong. Marede mahita mangolopon dohot makalason dame dohot sodang hati uron nabinuan ni Tuhatai. Asa
martang yang mahita, pasahaton peleata tutuhatta. Ale amanami na di Banua Ginjang, sai pinorbadiama, ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohod nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami mas yan na nilehon mi, tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasia kami pilihanon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohod di portibion. Buhai marohanami marhite hite todim, asalamu kadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Bagasan dame, jala-jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan dibata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasor kon madamena tutot. Yes. Yo